Halo sahabat santuy, kembali lagi dengan saya Azizul Santuy. Santuy. Ya, pada video kali ini kita mau bikin apa? Mukbang, betul sekali. Kemarin di video kemarin kita upload itu ada yang komen, kalau nggak salah dari siapa ya, Novrian atau siapa, kalau nggak salah. Oke, bentar lagi kita cek. Itu katanya Gan suruh mukbang tahu walik. Oke, just information. Tahu walik itu adalah makanan khas Banyuwangi. oke, itu adalah makanan cemilan khas Banyuwangi. Nanti kita beli. Oke, kemarin aku jawab gimana ya? Bentar aku cek lagi. Di video yang mana itu kemarin? Video mie nyonyor. Oke, video menyonyor. Nah, ini dari Novrian DN. Gan coba mukbang tahu walik 50k atau 50.000. Gan ditunggu. Oke, aku jawab 100k Gan, siap, ditunggu aja ya videonya mukbang tahu walik. Nih, oke, sahabat santuy. Oke, kali ini aku bakal pesen tahu waliknya. Itu ada tahu walik yang terkenal. Ada dua tempat. Itu ada di tahu walik Chungking sama tahu walik mana, Boy? Mandar. Oke, tahu walik Mandar. Nah, kita nanti mungkin di Mandar atau di Chungking kita pesen berbeda harga. Oke. Untuk kali ini saya mau pesen yang di Mandar. Yang di Mandar kita pesen pakai via apa? Gojek. Oh, Gojek tentunya. Gojek membantu sekali. Bukan iklan ya, guys. Bukan iklan, guys. Oke. Bentar, sahabat santuy. GoFood, oke. Sahabat santuy, ini kita pakai GoFood. Goblok. GoFood ya. Oke, GoFood. Kita di tahu walik mana, Boy? Kita coba di tahu walik Mandar. Tahu walik Mandar. Kita pesan berapa? 50.000. Kari banyak. Ini kita wagu. Maaf, pesanan sesuai aplikasi ya, Mbak. Oke, ditunggu. Sip, makasih ya, Mas. Kok Mbak, kenapa? Karena namaku itu Azizul ya. Azizul itu identik dengan nama cewek biasanya. Kita pesan aja ya. Oke, sahabat santuy, kita nunggu driver ojolnya kesini, driver GoFoodnya. Oke, sambil nunggu driver GoFood, Gojeknya. Bentar lagi kita mau beli di Chungking tentunya. Oke, ya sahabat santuy, stay tune terus ya. JHC Beats. Halo sahabat santuy, tadi kita habis beli ini yang dari Chungking, tahu walik Chungking. Ini penampilannya. Rasanya kita buang ya kan. Penampilan dari mana? Tahu walik Chungking, ya betul. Nah, ini yang ini dari tahu walik Mandar. Yuk kita review dulu ya, satu dulu. Gimana sih? Sebelumnya kita minum dulu ya. Ngelak guys. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, ini tempatnya sahabat santuy. Oke, kita buka yang nih, tahu walik. Oke, kita ganjel dulu. Nice. Ini kita lihat, kita buka dulu. Ini namanya tepis atau bumbunya ya, saus. Ini sahabat santuy ya, kelihatan? Oke. Nah, ini yang
tahu walik mandar. Ya, santuy. Ya, sahabat santuy, ini petis dari tahu walik mandar ya. Oke, kita cobain bedain ya. Nih, kalau tahu walik yang cungking, nih lebih besarnya sama sih kayaknya. Kita coba dulu. Oh enggak, lebih besar tahu walik mandar. Nih, kita coba yang tahu walik mandar. Kita cocol. Bismillahirrahmanirrahim. Kita berdoa dulu. Tuh. Makan cu. Oke. Perbedaannya sausnya itu yang mandar itu agak merah. Yang cungking itu coklat. Nih. Sahabat santuy. Kita cobain ya. Yang cungking. Ya, belum main. Bismillah. Makan cu. Kalau tekstur yang cungking ini lebih lembut, terus krenyes tuh crunchy, kerasa banget. Bedanya tuh ini besar, cuma agak gimana ya, agak keras gitu kalau dimakan, jadi nggak langsung lembut selembut ini. Nggak terlalu lembut. Ya, langsung kita mukbang. Aku siapkan dulu tempatnya. Oke. Banyak sekali. Batuk-batuk dah ini. Oke. Yuk sahabat santuy, ini yang 100.000 semua sudah saya jadikan satu. Ini minumnya ya. Terus ini nih. Ini petisnya, sausnya. Nanti itu ini ibaratnya sausnya ya. Memang saus. Goblok. Oke, bismillahirrahmanirrahim, kita berdoa. Yuk, kita mulai cocol. Makan cu. Rasanya Oke, untuk teman-teman sahabat santuy, nanti bisa komen di bawah. Untuk selanjutnya mungkin kalian bisa komen, bang makan ini, bang makan itu, bang. Nanti bakal aku lakukan sesuai permintaan kalian, request kalian. Kemarin ini ada yang request, bang mukbang tahu walik 50.000. Nah, dan sekarang ini aku mukbang tahu walik 100.000 buat kalian. Atau enggak rekomendasikan bang warung ini. Oke, besok kita datangi langsung. Santuy, mohon maaf kalau videonya nggak aku lanjutin. Karena apa? Gigi geramku ini kumat lagi sakit. Gigi geram itu gigi bungsu, gigi paling terakhir. Jadi itu nyobek ke gusi. Itu harus benar-benar dioperasi. Kemarin aku periksa ke dokter gigi. Terus ini tinggal segini, tinggal sedikit sih. Mungkin sekitar aku hitung dulu ya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tahu walik. Mukanya aku gak sanggup, cuma nih enggak bengkak gigiku, bisa dibedain kan. Bener-bener sakit. Kalau udah sakit aku gak bisa nerusin. Mohon maaf udah kecewain kalian, penontonku sahabat santuy. Mungkin lain kali bisa dilanjutkan di video yang lain atau request yang lain. Mohon maaf kalau kali ini videonya stop sampai sini karena benar-benar sakit, nyut-nyutan. Kalian bisa tahu lah gimana sih rasanya sakit gigi itu kayak gimana. Oke sahabat santuy, mohon maaf. Jangan lupa like, komen,
share, bagikan, dan subscribe-nya. See you sahabat satu.